الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. وثبت أقدامنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла шукр, Даьла раьза хилва, ла илахӀа иллаллахӀ, пайхамара, пайхамара дина, салават даьнна. АстагӀфируллахӀ, аьнна, Даьла гешт дар дийхьа, шахӀадат дора, Къуръан дешар, Даьла воккха даьнна. صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салот-салам хилда. Даьла ший элча вайта Мухьаммад пайхамар вайта. Даьла вайна цу ший мутара, цу да оли диче тоя. Даьла цига ший устаз ва ахӀаббатун къинтӀера ден баркал шахьад вуди мусульман ший жагнайла. Е Даьла вийха, Даьла сагӀа михьа. Даьла ший къахьега бусалба мухӀмел де сагӀа, шо бахьан да вури да. Амин. Хасти бали вури да хьакъ ваккха. Амин. Даьла мусульман да со ваккха. Даьла ший къахьега Элча шафаӀат, ший устаз ва, тхона дулайга пайхамара мутаккар. Дала ахирта унна бол бай бол пайхамара мутаккар. Амин. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Хьажий юртара дар Дала марша доагӀалда шо. Даьла, Даьла, ший устаз раьза хилва шо. Деча Дала ийша ма долда шо. Даьла шо вари. Жабраил Али ва Алтайр. Хьамилаца рузкъа къахьегаш, сага новкъа воаккхаш. Ламаз дина волаш, марха дина волаш. Нахаца чам болаш, нах дезал деш. Саг вари гетал дезал деш. Яш хан кӀезига, кӀезига, Хьалха ма нахара реза безаш. Кхы нанас тӀехьа хӀама мулк долаш, иштта хьалха саг вера, просто можлай кӀезига хьаяхар вогӀа мехка болаш. Укх гӀулакха орцагӀа мел яьнначун Даьла раьза хилва шо. Дала эша ма долда шо. Дала маьлехь долда шо, оаш Ӏобаллалуш бола. Дала зерат долда массане, хьаьшал нас вола, дӀавола моттиг я, Экажкъонгий-Юрта. ТӀа бийсан юхадеха ваьхар. Ӏалауддин вахе зикар да арда. Бийсаш тховсар дийнахьа? Дийнахьа хӀанз кхайке вола. Ясно.